Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam phooj ywg, kuv tsoom mloog thiab tsoom saib, tsoom hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab lub sij hawm caij nyoog no los peb thiaj rov qab los mus sib ntsib nyob rau saum kuv txoj kev tham dab neeg saib sij huam no dua thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg, tsoom nkauj cov muam nrog rau kuv ib tsoom mloog sawv daws, nej puav leej tseem ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo li qub li txhua txhua hnub peb sib ntsib thiab. Es nyob li lub sij hawm caij nyoog no peb thiaj rov qab los mus sib ntsib nyob rau saum kuv txoj kev tham no, los kuv kuj rov qab npaj tau ib zaj xwm txheej dab neeg txaus txaus ntshai thiab tu tu siab yuav rov qab coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog lub caij lub nyoog ua kev lom zem mus li ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Es nyob li zaj no ces muaj npe tias pom tus xyw ua ntej mam tuag, mas kuj yog ib zaj dab neeg tu tu siab thiab txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Es yog li no kuv rov qab los yaum coj caw cov niam cov txiv thiab tsoom phooj cov ywg, tsoom nkauj cov muam nrog rau kuv ib tsoom mloog sawv daws, peb ho rov qab los ua ke sib ua luag los mus koom mloog nyob li zaj no mus li ib nyuag pliag tom ntej no, seb thaum pib mus txog rau thaum xaus, kuv ho yuav muab tej ntsiab lus hauv piav tau txawv thiab txaus ntshai rhiab siab los mus zoo li cas thiab. Qhia yog li tias nyob rau xyoo 1972 los mus rau 73 ntawd, nyob rau ntawm ib lub zos hu ua zos Nyub Leeb no, nyob rau sab Noom Hej puas mus rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd, txawm muaj ob niam txiv. Ob niam txiv no tus txiv ces hu ua Nkaj Mas no na. Nyob li ntawm nkawd tsev neeg ces nkawd kuj yug tau li ntawm peb leeg tub xya leej ntxhais. Thawj thawj tug yog tus tub hlob hlob ntag, ces mam ho los muaj cov ntxhais, los yug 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 cov ntxhais tau xya leej ntxhais ntawd, twb xav hais tias ntshe yuav tsis muaj tub li lawm no, ces niam ntxawm Nkaj Mas no twb tsis kam yug me nyuam li lawm. Tiam sis Nkaj Mas ib leeg yog ib leeg tub ntsoj tub ntsuag xwb, ces Nkaj Mas thiaj li hais rau Nkaj Mas poj niam no hais tias, Koj niam, kuv xav kom yug tau ib cag zos no yog kuv li tub tag nrho, es txawm tau xya leej ntxhais no los koj thov koj rov qab yug ob plab ntxiv, es yog hais tias rov qab tau ntxhais thiab no los mam li tsis yug lawm. Ces ua cas muaj ob plab me nyuam tom qab no txawm ho yog tau ob tug tub ntxiv thiab, los ntxiv rau tus hlob ces yog peb leeg tub, xya leej ntxhais. Tag nrho nkawd cov me nyuam yog muaj 10 leej, ntxiv rau nkawd ob leeg, ces kuj yog 12 leeg. Nkawd kuj muaj txoj hmoo thiab nkawd tu nkawd tej me tub me nyuam los kuj ho tsis nyuaj npaum li twg, thiab ho tsis muaj mob muaj nkeeg npaum li cas, ho loj hlob tag nrho 10 tus me nyuam ntawd. Ces nkawd los ua neej los tau tsis ntev tom qab tus tub hlob no txawm cia li ho yuav poj niam lawm. Dua li cov muam los yog tias cov ntxhais, ces kuj mus yuav txiv tshawv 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 tshawv, tau muaj li ntawm plaub tsib xyoos ntawd xwb ces cov ntxhais kuj mus yuav txiv tag nrho li lawm thiab. Ces tshuav ob nyuag tub yau lawm xwb. Ob tug tub yau no ces kawm kawm ntawv tus tub ntxawg txawm kawm tsis tau na, ces txawm tawm ntawv lawm. Ces tshuav tus nrab ntawd txawm pheej ho kawm tau ntawv rau rig ces pheej mus kawm, tsis kam tawm ntawv. Ces thaum no tus tij laug thiaj li hais rau tus nrab no hais tias, Tshaj Txuj, koj kav tsij rau rau siab kawm ntawv nawb. Tshuav kuv ua koj tij thiab tshuav niam thiab txiv nkawd, es peb sawv daws txhawb koj kom koj tau ib txoj hauj lwm zoo. Kuv ntsia koj ua kwv koj yeej rau siab kawm ntawv kawg nkaus li lawm. Thaum no Tshaj Txuj thiaj li hais tias, Ua li os tij laug, cia kuv kawm seb ho mus tau deb npaum li cas. Peb txom txom nyem ces twb tsis muaj nyiaj muaj txiaj zoo li luag tej lwm leej lwm tus. Kawm kawm thaum twg yog tias niam thiab txiv nej sawv daws tsis muaj nyiaj txhawb kuv lawm ces kuv mam tso tseg. Ces Tshaj Txuj tus tij laug thiaj li tias, Ua li ntawd los mas koj tsij rau rau siab kawm. Thaum twg yog tias niam thiab txiv peb txhawb tsis tau koj lawm, txaus tso tseg los mam ho tso tseg. Ces Tshaj Txuj nkawd ob nyuag kwv tij txawm muab tham tso tseg li ntawd. Ces los mus tau li ntawm tsib rau lub hlis tom qab xwb, ces Tshaj Txuj txiv uas Nkaj Mas no txawm mus ua txiv qeej rau pem ib lub niag zos. Mus ua txiv qeej rau pem ces lawv txawm muaj ib tug niag niam poj nrauj uas twb nrab neej lawm thiab, ib zaj niag me nyuam muaj li ntawm tsib rau tus thiab. Ces Nkaj Mas no txawm mus tham tau tus niam poj nrauj no lauj, niam poj nrauj no mas kuj yog ib tug neeg loj rog muaj nqaij, ntsej muag liab ploog zoo nkauj rhib thiab ntag no na. Ces Nkaj Mas mus ua txiv qeej nyob rau pem lawv lub zos pem, ces Nkaj Mas txawm mus saj tau mus sim tau tus hluas nkauj no lauj. Ces tus niam poj nrauj no kuj yog ib tug qhov ncauj heev heev tas zog thiab no, tos nws tus txiv muab nws nrauj, thiab nws lub siab tsis tshua ncaj thiab nws txawm deev hluas nraug thiab ces tus txiv los ntes tau, ces muab nplua nyiaj tag lauj, kho tus txiv tag ces tus txiv cia li tsis yuav nws lawm thiab no na. Ces nws thiaj rov qab los nrog neej tsa nyob rau ntawm lub zos ntawd. Ces Nkaj Mas mus ua txiv qeej rau ntawd ces lawv sawv daws qhia rau Nkaj Mas, Ces Nkaj Mas tau nrog nws tham na sib txuas lus, nws kuj tuaj ua niam ua mov nyob rau ntawm lub tsev tuag ntawd thiab. Ces Nkaj Mas txawm rau tau ib nyuag khub cawv mus cev rau nws hais tias, koj puas yog niam ua mov? Ces nws txawm tias, yog mas, yog koj yog no ces haus pa cawv no. Ib ce koj nrhiav ob tug ntxhais los rau cawv rau peb cov txiv qeej haus na. Ces cov niam ua mov ntawd txawm hais zom zaws rau Nkaj Mas no hais tias, yog koj xav yuav ntxhais rau cawv rau nej cov txiv qeej haus ces tus ntawm koj ntag na, thiaj txawj rau cawv rau nej cov txiv neej haus. Ces Nkaj Mas no yeej paub zoo zoo tias tus ntxhais ntawd yog ib tug ntxhais poj nrauj lawm. Ces Nkaj Mas tias, yog li no ces ib ntsis koj los rau cawv rau peb haus na, cov niam ua mov ces lawv twb ob peb leeg lawm. Tsam ib chim txog lub rooj cawv rooj txiv qab nteeg no ces koj los hliv cawv rau peb haus ib lwm na. Ces nws txawm luag ntxhi rau Nkaj Mas, tau kawg los mas. Ces Nkaj Mas tseem muab nws ntsia nruj nruj tag nrho, nws ntsia Nkaj Mas nruj nruj tas zog na. Ces nkawd ob leeg tej zaum nkawd yeej sib nyiag sib nyiam lawm thiab ntag. Ces ub los mus txog rau thaum tsaus ntuj lauj, lawv los mus rau kiag lub rooj txiv qeej rau cov txiv qeej zaum. Ces ib tag hmo kiag, ces Nkaj Mas rov qab los mus thov nws dua, koj los rau ib zeeg cawv rau peb haus thiab rau dej rau peb haus. Nws txawm luag ntxhi rau Nkaj Mas tias tau kawg los mas. Nws txawm los ce kiag ib leeg ib khob dej rau lawv sawv daws haus tag nrho. Ces nws hliv dej los txog rau ntawm Nkaj Mas ces thiaj li muab tau ib khob dej rau Nkaj Mas tias, hwv, haus dej os. Nkaj Mas thiaj txais nkaus khob nyuag dej luag ntxhi rau nws, ua tsaug ntau nawb tus muam, koj tseem los rau dej rau peb sawv daws haus thiab. Koj puas tau muaj txiv ne? Thaum no lawv tus ntxhais ntawd thiaj teb Nkaj Mas tias, peb tej no nim muaj txiv yuav. Nkaj Mas tias txhob dag li ntawd mas. Cov nyuag txiv qeej hauv zej hauv zos cov nyuag txiv ntxawm hauv tias, ub, peb tus ntxhais no twb nrauj txiv los lawm os. Nyiam tham mas, lawv tseem sib txhob sib txhob zom zaws li ntawd na. Ces Nkaj Mas no txawm tias, ub, nej tus ntxhais no xyov puas kam tham peb a, peb niag laus laus lawm os. Lawv txawm sib tso dag ntawm lub nyuag rooj txiv qeej ntawd luag his huas na. Ces yeej ua rau nws txaj muag kawg nkaus li thiab. Ces rau dej rau lawv haus tag ces nws txawm tawm rau nraum zoov lawm. Ces Nkaj Mas no cia siab twb ywm ib pliag lauj, yuav mus nrog nws tham ntag no. Ces lawv haus haus cawv tshuab tshuab qeej twb ib tag hmo lawm, npaim 2 moos kiag lawm lauj, qaib qua qua lawm ntag. Ces Nkaj Mas mam li ua txuj tawm rooj ces mus dua tom nws tsev na, lawv lub nyuag tsev mas nyob tsis deb ntawm lub nyuag tsev tuag ntawd tom ntej xwb thiab, li ntawm 50 mev ntawd xwb. Ces Nkaj Mas mus txog ntua rau tom phab ntsa lauj, Nkaj Mas txawm mus lauj kiag kav nqeeb tshum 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 nws tsis hnov. Nkaj Mas yeej npaj rawv ib rab ncas nyob rau hnab tsho thiab, thiaj nco tho rab ncas los tshuab, tshuab ib zaj ncas nkoov zim tag nrho. Ces ua rau lawv tus ntxhais ntawd txawm nti nti ua me nyuam quaj quaj hauv tuaj ntag. Ces Nkaj Mas txawm hu tias, tus muam, tus muam, koj tsaug zog lawm los? Thov nrog kuv tham ib pliag puas tau? Ces nws teb ntua hauv tuaj thiab ntag, koj yog leej twg? Txhob los ua li koj ua saib tsis taus kuv. Nkaj Mas tias, ub, tsis yog saib tsis taus koj, yeej nyiam koj thiab los nrog koj tham ntag ho. Ces nws txawm noog kiag Nkaj Mas na. Ces tus yawg Nkaj Mas no thiaj li tau qhia rau nws tias, kuv yog Nkaj Mas. Ces tus hluas nkauj poj nrauj ntawd txawm rov qab nug Nkaj Mas hais tias, yog li no koj puas yog tus uas kom kuv los rau dej rau nej cov txiv qeej haus mas? Aw, kuv yog tus ntawd ntag. Es koj lub npe hu ua Nkaj Mas no ntag? Yog los mas, kuv lub npe hu ua Nkaj Mas no. Ntuj, nej tej tug niag neeg loj siab zoo nraug ntxiag li nej, nej lub niag neej khov kho nej yuav los nrog peb tham dab tsi os? Nej tsis ntshai tsam nej lub neej nchuav los? Nkaj Mas thiaj li teb rau nws hais tias, ub, peb tej no yog txiv neej yawg lawm, txog txij peb los tham tau los peb yeej yuav tau ua tau coj tau tswj tau ho. Ces nkawd txawm sib tham ib pliag zoj lauj, ces tus ntxhais ntawd tham muaj zaj ntsos rau Nkaj Mas thiab ntag, ho Nkaj Mas los kuj tham qab zib liaj muaj zaj ntsos rau nws thiab ntag. Ces nyob rau lub ntees tuag ntawd Nkaj Mas mus ua txiv qeej dhau los lawm ces Nkaj Mas lub siab dai dhuam rau nws xwb thiab lauj. Ces Nkaj Mas txawm ua txuj pheej rov qab mus kawm nyuag zaj tshoob lauj, mus kawm qeej, tej nyuag tw qeej dog dig ntxiv thiab lauj no na. Ces Nkaj Mas txawm pheej dag poj niam mus hmo ntuj pheej dua puag pem lawv lub nyuag zos ntawd lawm. Ces mus tham tham tus hluas nkauj poj nrauj no lauj, ces nkawd sib nyiam heev lawm lauj, sib tiv lawm ntag na. Koj los tso tsis tau kuv tseg, kuv los tso tsis tau koj tseg, ces Nkaj Mas txawm los taij Nkaj Mas poj niam hais tias, ub, koj niam, kuv yug tau tub tsawg lawm, koj ho tsis kam yug tub ntxiv rau kuv lawm ces thov cia kuv yuav niam yau ntxiv na. Vim kuv yog tub ntsoj tub ntsuag xwb, kuv xav tau kwv tau tij coob, xav tau tub tau kiv coob. Yog koj tsis kam yug koj laus lawm no ces cia kuv yuav niam yau. Ces Nkaj Mas tus poj niam no tsis kam lauj, ces Nkaj Mas nkawd ua lub neej ntxhov quav niab tuaj mus lawm lauj. Koj mas cov tub ob tug ces kuj yuav poj niam, tus hlob thiab tus tub ntxawg yuav poj niam lawm, tshuav tus nrab ces tseem pheej niaj hnub mus kawm. Ces Nkaj Mas los ua lub niag neej ntxhov quav niab li ntawd rau lub neej lauj, rau Nkaj Mas poj niam me nyuam lauj. Ces Nkaj Mas tus tub hlob mas yeej tawm tsev nyob ntawm Nkaj Mas qhov rooj kiag li ob peb nyuag daj ntawd xwb thiab na. Ces thiaj tuaj hais Nkaj Mas hais tias, Txiv, laus tag li niam nej lawm, tsim nyog los ua pog ua yawg nyob twj ywm, tsis txhob mus txob plaub txob ntug nrhiav xaiv nrhiav lus, es los nrhiav teeb meem rau lub neej, ua rau yus tej niam txiv tsis xav sib hlub tsis xav nyob ua ke. Twb los laus lawm, tej zaum qhov sib qhov qis koj yuav paub dua kuv ua tub, tiam sis kuv hais li no rau koj hais tias koj yog txiv, twb los laus li koj lawm, kav tsij tsim xeeb hlo los nthe tej me tub me nyuam ua neej lawm yav tom ntej, yus thiaj muaj lub chaw ntsaub na. Ces Nkaj Mas teb kiag Nkaj Mas tus tub tias, Nej cov me nyuam tsis paub dab tsi, kuv ntshaw ntshaw kwv ntshaw tij na, ntshaw ntshaw tub coob na, es koj niam twb tsis kam yug tub ntxiv rau kuv lawm ne, tau neb peb nyuag leej no xwb na. Ces kuv yuav yuav niam yau kom yug tub ntxiv rau kuv ntag na. Ces Nkaj Mas ua heev hlo rau Nkaj Mas tus tub hlob thiab lauj, ces Nkaj Mas tus tub hlob yog ib tug niag lus tsawg tsawg thiab. Ces Nkaj Mas tus tub hlob no txawm cia li tsum, tsis hais Nkaj Mas li lawm thiab. Ces Nkaj Mas cia li pheej mus pheej mus ces cia li mus nrog tus niag niam poj nrauj ntawd nyob lauj, nrog lawv nyuag ntxhais ntawd nyob li lawm ntag lauj. Mus hais rau neej rau tsav tias Nkaj Mas yeej yuav yuav xwb xwb ntag no ces neej tsa los kuj cia li tso lus rau nkawd nyob ua ke li niam txiv li lawm lauj. Nyob thiab nyob ces muaj Nkaj Mas me nyuam ces thaum no Nkaj Mas niam loj nram no los kuj tsis kam Nkaj Mas coj los thiab, los coj los txog tsev hnub twg ces ceg tu, muab Nkaj Mas ntawm tua pov tseg xwb ntag no. Ces Nkaj Mas nkawd kuj tsis kam los thiab lauj, ces cia li nyob rau pem niam tais yawm txiv ua tsev rau pem thiab. Ces thaum no Nkaj Mas los cia li tsis los xyuas lawv pab nyuag niam tub nram no li lawm thiab lauj, kav liam lawv li lawm. Tshuav tus nyuag tub hlob ces lias nyob ntawm qhov rooj xwb ces pheej nthe tej kwv yau lawm. Ces nyob li tus kwv nrab ntawd los tseem kawm ntawv, ho tus kwv ntxawg ntxawg ces yuav poj niam lawm thiab, los tuav Nkaj Mas lub neej lawm. Ces Nkaj Mas cia li mus thawj kiag nyuag niam yau ntawd cia li mus nyob rau pem lawm lauj. Nyob nyob tom qab no niag niam yau ntawd muaj Nkaj Mas yog peb tug tub thiab, kuj tsis muaj ntxhais thiab na. Ces Nkaj Mas mus nrog Nkaj Mas tus niam yau no nyob nyob li ntawd los tau tsis ntev tom qab ces Nkaj Mas lawv txawm muaj ib tug kwv mus ua phom raug nws tuag lawm thiab. Ces tshuav tus poj niam muaj yog plaub tug tub thiab ib tug ntxhais xwb. Ces lawv txawm tsis pub tus nyab no mus ua neej tom ntej, es seb leej twg mus pe ces mus pe. Ces Nkaj Mas thiaj li tias, Cia kuv na, kuv ntshaw ntshaw kwv ntshaw tij ces kuv mus yuav tus niam tij no ua kuv poj niam dua thiab. Ces muab niag niam yau ntawd tso tseg lauj, cia li ho mus nrog tus niam tij ntawd nyob thiab lauj. Mus pe kiag tus niam tij ntawd ces lawv tias, Ub, koj twb muaj ob tug poj niam lawm, mas peb yuav tsis kam na. Cov neej cov tsav los tsis yog niam txiv ib plab yug thiab. Nyob li tus niam tij ntawd los kuj yog ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag xwb thiab. Ces cov neej tsa los ua thauv yam ntsuav thiab lauj, ces neej tsa cia li tias, Tsuav koj ua yawm yij, koj coj tau hlub tau ces peb tso rau koj tswj ntag, rau qhov tshuav plaub tsib tug tub no thiab. Ces yuav mus tom ntej los ntshe yuav nyuab, mus nrog peb nyob los yeej yuav nyuab. Ces yog koj ua yawm yij koj ho hais li koj no los tso tseg rau koj na. Nce toj koj kav tsij soj nqis hav koj kav tsij kav, ib dag los yog koj neeg, ob dag los yog koj neeg, ib dag los yog koj poj, ob dag los yog koj sev lawm na. Cov neej tsa muab nws tus niam tij no mauj kiag rau Nkaj Mas ces Nkaj Mas pe txaus yim lais kiag ntag. Kuv yuav saib yuav xyuas, yuav tsis pub lawv noj hno ntxhua kua muag, kuv yuav los ua lawv txiv ntag na. Lawv yuav poj yuav sev los kuv yuav nta ntag. Thaum no Nkaj Mas mus lav kiag li no rau cov neej tsa lawm thiab lauj, ces cov neej tsa thiaj li muab lawv tus neeg rov qab rau Nkaj Mas thiab ntag. Ces Nkaj Mas los yuav tus niam thib peb uas yog tus niam tij no, ces Nkaj Mas los nrog tus niam thib peb no nyob lawm. Ho tus niam nrab thiab tus niam loj ces Nkaj Mas cia li muab tso kab theeb tim puam nrauj los tsis nrauj, cia li tso nrog tej me nyuam nyob lawm xwb. Thaum no nkawd los kuj laus lawm thiab, yuav mus muaj neej tom ntej los yeej nyuaj. Ces Nkaj Mas niag niam loj thiab niag niam nrab no cia li zov tej niag me nyuam nyob li ntawd. Tom qab no Nkaj Mas ua ib siab mus nrog niag niam tij ntawd nyob li ntawd lawm. Ces tej me nyuam loj tuaj yuav poj yuav sev los Nkaj Mas txawm cia li tsis quav ntsej niam nrab thiab niam loj cov me nyuam li lawm na. Kav liam lawv li lawm ntag. Ces nyias peem nyias los mus ntaj poj ntaj sev rau nyias tus kheej xwb. Cia li cov nyuag kwv tij ho coob coob ob peb leeg ces cov tij los pab cov kwv ntaj poj ntaj sev na. Tseem ceeb tiag ces yog tus tij laug hlob hlob thiab, dua li niam nrab cov tub txiv nram ntej los yog cov loj loj lawm thiab, yuav poj yuav sev ib ob leeg lawm thiab. Ces dua li lawv cov kwv tij ntawd lawv mam los sib pab ntaj cov kwv tom qab no, muaj poj muaj sev tag ib yam lauj. Ces tom qab no kwv Tshaj Txuj no kuj kawm ntawv tiav thiab, los kuj tsis tau hauj lwm dab tsi ua. Ces lawv los ho sau thab ham thiab lauj, lawv los sau tub rog. Ces Tshaj Txuj no thiaj ua txiav txim siab tias kav liam, lub niag neej no txom txom nyem ces cia kuv mus ua tub rog, kuv mus ua ib tug tub pawg zeej tub rog. Ces Tshaj Txuj no thiaj tau mus ua ib tug tub rog na nyob rau tom tshav rog. Nyob nyob tom qab no lub teb chaws Los Tsuas no twb tiaj tus los mus, es tau zoo khwv noj khwv haus lawm, nyob nyab xeeb lawm. Tshaj Txuj mam ho los yuav poj niam, ces Tshaj Txuj yeej tseem ua hauj lwm nyob rau hauv koom paj cai. Tshaj Txuj kuj yog ib tug neeg loj siab thiab siab ntev txawj xav, ib tug neeg thoob tsib to nrog, txawj coj tag nrho li cov kwv tij ntawd. Ces tsis hais tij laug los mus rau cov kwv, niam nrab niam yau, cov me nyuam, los lawv yeej txawj sib coj sib pug sib hlub na. Koj muaj ib pluag noj koj hais tsis txog los tseg hais txog ces lawv pab me kwv tij yeej sau nthwv mus noj tus tod li, mus koom lub tod lub rooj, ua ntseg hlo, ua luag teb luag chaw yeej ntshai lawv pab kwv tij coob kawg nkaus. Tsis hais txiv nram ntej los yog lawv tib leej txiv no yug, ces lawv kuj muaj li ntawm 12 leeg. Ho ntxiv rau txiv nram ntej cov thiab ces lawv kam yog 15 los yog 16 leej nkaus thiab na. Ces lawv cov me kwv tij yeej coob coob tag zog, tiam sis ib leeg yeej nyob ib qho li, tsis tau nyob koom zej koom zos. Rau qhov tus niam nrab ces yeej raws niam tais yawm txiv ces nkawd cia li los mus raws niam tais yawm txiv, los nyob nyob tom niam tais yawm txiv, ces nkawd mam cia li ho los mus txis tus niam tij li ntawd. Ces cia li ho khiav los mus yuav tus niam tij nrog tus niam tij nyob rau ib lub niag zos lawm thiab. Ces nyias yeej nyob rau nyias ib qho, tiam sis lawv tej kwv tij ces muaj noj muaj haus ces lawv yeej sib khiav li na. Txog koj los kuv tuaj, txog kuv los koj tuaj. Mas lawv pab me kwv tij tuaj txog mas coob tshaj cov qhua lawm, ua rau kwv tij sawv daws nruab zej nruab zog lawv mas ntshaw lawv pab kwv tij no kawg nkaus. Ces Tshaj Txuj no kuj los mus ib tug tub pawg zeej tuav kam nom kev tswv li ntawd lauj. Sawv daws yeej cia siab rau Tshaj Txuj. Ces Tshaj Txuj los mus ua hauj lwm tuav laj tuav kam li ntawd los mus tau tsib rau lub xyoo, xya yim lub xyoo tom qab ntawd, uas Tshaj Txuj no twb muaj li ntawm peb tug me nyuam ntawd lawm. Ces muaj ib hnub Tshaj Txuj lawv txawm yuav muab Tshaj Txuj coj mus kawm nyob rau pog nram Vees Cas ntxiv no. Ces lawv txawm ua ib rooj plig xa Tshaj Txuj mus kawm nyob rau pog nram Vees no na. Ces lawv ua rooj plig ntawd lawv nyuam qhuav npo ob tug nyuag qaib hauv lauj kaub coj los mus tso rau tim lub nyuag phaj nyob rau tim lub nyuag txees. Ces ib pliag lawv rov qab los mus saib plig no, ua cas ob lub taub hau qaib twb muaj ob tug niag qe yoov loj loj nyob rau ntawm ob lub niag qhov muag lawm. Ces lawv saib ces ib sab qhov muag yeej sau kiag lawm na. Ho cov tes taw qaib los yeej phem phem tas zog, ob txhais ko taw ces yeej phem phem tas zog hu hu ntuj. Mas ob txhais ko taw qaib zoo li no yuav tsis tau zoo mus kev deb na. Ces cov niam cov txiv cov pog cov yawg lawv txawm tham tham li no: Nej kav tsij rov qab fab peem ua ib thaj neeb muab nws kho tso thiab muab dhau vas ntawd, thiab rov qab nrhiav ob khub qaib rov qab coj los hu nws plig dua, es teem lwm lub caij lub nyoog. Yog tias zoo lawm ces mam li cia nws mus. Cov niam cov txiv cov pog cov yawg lawv twb hais hais li no na. Tiam sis Tshaj Txuj los kuj hais tias tsis ntshai, kuv mus kawm xwb twb tsis yog mus dab tsi, yog tias mus thov tshav rog ces yeej yog li nej cov ua niam ua txiv hais, tiam sis kuv mus kawm toj xwb ces nyaj yuav tsis ntshai tsis muaj dab tsi no na. Ces lawv ua rooj plig ntawd tas lauj, ces txog txog caij Tshaj Txuj yuav rov qab mus kawm tiag tiag lauj. Ces Tshaj Txuj txawm cia li tias kav liam tsis ua tej ntawd li na, maj maj tas zog ces tsis ua, thaum twg kuv los tsis maj tsis rawm tso los mam ua na. Txog lub caij kuv yuav rov qab mus kawm lawm tiag tiag ces lawv yuav tsis tos kuv lawm. Ces lawv twb txhib txhib ib ob zaug no lawm ces kuv mus. Ces cov niam cov txiv lawv txawm cia li ho kav liam Tshaj Txuj mus na. Ces lawv rov qab tua kiag ib tug qaib ntim Tshaj Txuj su no, ua cas lub hauv siab nyob rau sab hauv txawm cia li muaj ob peb thoob qe yoov loj loj tas zog thiab. Pob niag mov los twb qhwv sov so ntawd los txawm cia li muaj ob thoob niag qe yoov nyob rau sab nraum no thiab. Ces Tshaj Txuj txiv twb hais rau Tshaj Txuj tias me tub Tshaj Txuj na, zoo li no koj txhob rawm mus, kav tsij nrog nyab ua teb ib ob hnub tso koj mam mus. Ces Tshaj Txuj no txawm tsis kam na, ces Tshaj Txuj txawm hais tias tsis ntshai os txiv, tsis muaj dab tsi os, nej txhob mus ntshai ntshai thiab. Ces Tshaj Txuj no txawm cia li npaj khoom zoj zeeg tuaj mus, ces Tshaj Txuj poj niam txawm hais rau Tshaj Txuj tias Tshaj Txuj, tes taw qaib phem phem thiab twb muaj muaj tej qe yoov, tej niag qe kab zoo li no koj txhob rawm mus, ces niam lawv rov qab muab koj kho ib zaug tso. Ces Tshaj Txuj tias tsis kho lawm na, twb txog txog caij kuv yuav mus kawm ntawv li no lawm. Tej phooj tej ywg lawv twb ua ntej tag lawm tshuav kuv lawm xwb. Ces thaum ntawd mas yeej tsis tau muaj kev tsheb kam mus los yooj yim, yeej yog ya nyob hoom mus rau puag nram Vias Cas xwb. Ces Tshaj Txuj no thiaj li tau ya nyob hoom mus rau puag nram Vias Cas. Ces Tshaj Txuj no mus kawm kiag tau ib lub hlis ntau xwb, ces Tshaj Txuj poj niam no thiab Tshaj Txuj peb tug nyuag me nyuam lawv txawm mus rau puag tom teb nrog pog thiab yawg lawv ua teb na. Ua ua teb ces ua cas tus me nyuam yau txawm tias, Kuv niam, koj saib kuv txiv twb los txog pem lawm tiag. Taw tes dua pem luag teb, ua rau Tshaj Txuj poj niam no tsa hlo taub hau ntsia tias, Qhov twg na, koj txiv los qhov twg na? Pem ne, kuv txiv twb los pem tiam sis kuv txiv txawv txawv no na. Kuv txiv tib tug txawv txawv tiag. Es koj txiv hnav ris tsho zoo cas na? Ab, kuv txiv hnav ces ris tsho ntsuab ntsuab ib yam li thaum kuv txiv los los ntawd tiag. Es kuv txiv twb los nyob pem luag teb pem ne, los ntsia ntsia peb ua teb. Tshaj Txuj tus me nyuam no pom, tiam sis Tshaj Txuj poj niam thiab niam thiab txiv ho tsis pom li. Txawm tias, Me na, es koj pom koj txiv nyob qhov twg kiag na? Es kuv txiv twb nyob pem luag teb pem zaum pem ne, kuv txiv twb ntsia ntsia peb ua teb. Pheej taw tes rau pem luag teb lauj, ces lawv sawv daws ntsia yeej tsis pom dab tsi li. Tshaj Txuj tus poj niam txawm tias, Koj ntshe nco nco koj txiv, koj qhov muag daj xwb os, koj qhov muag txaij koj pom leej twg xwb os. Ab, niam, kuv yeej pom kuv txiv tiag tiag ho, tiam sis kuv txiv lub ntsej muag txawv txawv tsis thooj li kuv txiv tiag. Yeej yog kuv txiv kiag ntag ho no ntag. Ces hnub ntawd tus me nyuam txawm pom li ntawd los mus na. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj kiag xwb lauj, Tshaj Txuj tus tij laug pw ces ua li cas txawm los kiag ib tug kab npis roj tib tug ntsuab ntsuab thiab ntag. Yeej yog tus kab npis roj thiab kab npis loj loj kab npis daj ntawd ntag, tiam sis ho yog tib tug kab npis ntsuab ntsuab zoo nkaus li nyuam qhuav plhis mos mos nkag nkag ntawm nkawd hauv ncoo. Ces Tshaj Txuj tus tij laug no txawm tias, Ub, cas niag kab npis roj no txawv luaj ne, yog tib tug kab npis roj ntsuab ntsuab, cas txawv luaj li ne. Txawm muab niag kab npis ntawd nqa coj mus pov tseg rau nraum zoov lawm. Pw ib chim qaib qua qua twb pom kev saib, tus kab npis ntawd ho nyob ntawm hauv ncoo li qub dua thiab. Ub, cov niag kab npis no twb ho rov qab nyob ntawm hauv ncoo no dua thiab. Rov qab muab niag kab npis ntawd pov mus rau qaib noj lawm. Ces Tshaj Txuj tij laug txawm hais rau Tshaj Txuj tij laug no tus poj niam hais tias, Koj niam, ua li cas laus neej laus tsav no kuv twb tsis pom ib tug kab npis roj ntsuab li no, ua cas zaum no ho pom tus niag kab npis roj ntsuab no los nkag nyob ntawm ub lub hauv ncoo ob zaug li no tib tug qub xwb, ua cas txawv luaj ne? Txawm sib sib tham no noj tshais tag, nkawd ib niam txiv thiab cov me nyuam lawv txawm mus ua teb ib hnub tsaus ntuj los. Ces los txog tom kev ces Tshaj Txuj tus tij laug no txawm los tsuj tau ib lub niag hauv paus xyoob nkaug qab xib taws, mob mob tas zog ces txawm los tsev tag kis ntawd ces nws txawm tsis mus tom teb. Poj niam me nyuam txawm mus tom teb lawm xwb ces nws txawm nyob rau tsev no na. Nyob rau tsev ces nws txawm muab lub nyuag vam coj los dai rau ntawm lub nyuag qhov rooj tag, ces nws txawm pheej hiab vam tas zaj tas zog ntawd ces hiab hiab ib pliag ces nws txawm tsaug tsaug zog. Ces nws txawm, Ab, nkees tag mus no ces kuv mus qhau ces pw me ntsis tso soj no. Ua cas nws pw nthi ib pliag zoj xwb ho ua li cas aub mas tom tsaug zis los rau ntawm lub qhov rooj xwb lauj. Ces nws xav tias npag leej twg tuaj nug kuv dab tsi los tuaj dab tsi ne. Yeej hnov mus kev xib xuaj xib xuaj tod los ntag. Txawm cia li los ntsiag kiag ntawm qhov rooj ho aub ces tom rhuav rhawv xwb. Tshaj Txuj tus tij laug no los qhib plho qhov rooj ntsia rau pem rau nrad ho tsis muaj neeg li. Tiam sis ob niag aub mas tom rhuav rhawv rau ntawm qhov rooj ho pom tw nthoob nyooj li nyooj ntsia ntsoov lub qhov rooj xwb lauj. Tshaj Txuj tawm mus ncig tag nrho ib ncig ntawm tsev los mus rau pem rau nrad qab vaj tsib taug tau vaj tau tsev du lug. Npaj tsis muaj neeg thiab na, ob niag aub ces yeej tom ntsia ntsoov ntawm Tshaj Txuj tus tij laug lub qhov rooj xwb ntag. Thaum no Tshaj Txuj tus tij laug txawm xav twj ywm tias, Ub, ua cas aub yuav mus tom txawv luaj li no? Puas yog yuav muaj xwm los cas ne? Txawm tso tseg li no na. Ces nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj kiag lauj, Tshaj Txuj nkawd tus nyuag kwv uas tus tub ntxawg ntawd txawm muaj ib tug nyuag qaib cuab khi rau ntawm qab tsib taug. Ces ua cas lawv pw kiag xwb ces niag qaib cuab txawm pheej quaj qis qaus qis qaus qis qaus no ces cia li qaug plig plawg plig plawg, qaug plig plawg plig plawg plig plawg no ntag. Tawm tuaj saib tas tus qaib cuab nws ho nyob nws zoo zoo saum tus pas tav. Ub, aub mas tom tom tag nrho lawv cov kwv cov tij, cov nyuag tsev ntawd ces aub yeej tom ntsia ntsoov xwb lauj. Aub tom ntsia ntsoov dua tim Tshaj Txuj nkawd tsev thiab lauj. Npab ua cas yuav txawv luaj li ne? Ces tus tij laug pw pw hmo thib ob los rau hmo thib peb ntawd, ces ua cas txawm hnov los hu ib lub niag suab txias tos na. Hlob, hlob, puas nyob hauv tsev lawm os? Tshaj Txuj tus tij laug no hnov khav khav los no ntag, mloog tib lub niag suab nkig nkuav zoo nkaus Tshaj Txuj lub ntag. Ces tus tij laug no txawm sawv tsees los mus qhib plho qhov rooj ua cas tsaus ntuj teb nti ho, hnub qub ntsa tsias xwb ho tsis muaj neeg qhov twg, ib tag hmo dua lawm. Ub, ua cas txawv luaj li ne? Txawm ntsiag to qhov ntawd, ces tag kis Tshaj Txuj tus tij laug no lawv noj tshais tag txawm mus ua teb na. Lawv mus ua ua teb tsaus ntuj rov qab los tsev ces los ua hmo noj tag pw. Pw ces ua li cas Tshaj Txuj txawm cia li ua yog toog dab ntub npau suav. Muaj tib lub nyob hoom mas dawb paug nyoos los loj ntawd mas ya qi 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 los rau ntawm Tshaj Txuj lawv lub tsev lauj. Ces Tshaj Txuj mas pliab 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 ho xuas pa tshum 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 lub niag nyob hoom ntawd kom dhau rau tod no. Ces tsum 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 lub niag nyoob hoom ntawd na ces ya tiaj liam thiab lub niag qaij leg, cia li yuav luag mus nrau Tshaj Txuj nkawd tsev lauj, ces cia li mus tsawm rau ntawm nkawd qab tsib taug. Ces ua cas ho pom Tshaj Txuj tawm hauv los, tawm luag ntxhi los tias, Ob, twb yog kuv xwb, ua cas nej muab kuv lub nyoob hoom tshuam dab tsi li no? Tshaj Txuj tus tij laug no tias, Ho, koj lub nyoob hoom no es koj tsav los mus qis tag npaum li twb yuav nrau peb cov tsev no. Kuv thiaj xuas pas thawb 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 tsum tsum kom nws siab zog saud kom txhob tsoo peb lub niag tsev na has. Ua cas kuv ntsia cas lub nyoob hoom cia li qaij hlo dua tim koj tsev no lawm. Kuv xav tias zaum no ces koj lub tsev ntsoog tag no ua cas cia li ho qeeb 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 los tsawm kiag ntawm qab tsib taug no lawm. Es yog koj xwb los Tshaj Txuj? Yog kuv xwb los mas, kuv tsav los xwb no na. Ces ub, txawm luag li ntawd ces txawm mus sib tham zoj ntawd ces txawm tias yog koj xwb ces kav liam, kuv xav tias yog tus qhua los yog tsam yog Mes Kas tej los nrhiav pob txha tej, es no thiaj tsav lub nyoob qis tag npaum li no yuav nrau peb cov tsev no kuv thiaj xuas pas muab thawb thawb. Yog kuv xwb os tij laug. Ces ua cas Tshaj Txuj tus tij laug no txawm cia li rov qab ram dheev dua dab ntub los. Ub, ua cas yuav npau suav txawv luaj li lauj. Ces xav xav ib nyuag pliag niam qhuav tig hlo xub ntiag rov qab los rau tom rooj txag no xwb, txawm cia li ntaus ib zaj niag nruas ua nws hav yeem lug ntim Tshaj Txuj tsev tuaj no na. Ntoo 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 no tid tuaj lauj. Ntsia zog ua nws aub mas tom tsauj zis rau tim Tshaj Txuj nkawd tsev xwb. Ces tawm nyob rau hmo ntawd tag kis tav su lawv mus ua teb lawv los noj su zom zaws. Ces cov kwv tij tuaj mus pem nroog mam los ces lawv tias, Ub, ib lub nyoob los mus nrau roob es tuag yog xya leej na, tuag thab ham yog peb leeg, ho dua li cov ces yog pej xeem. Lub ntawd yog nyoob kis tshuab xwb. Sib nug los mus ces tias ib tug hu ua Tshaj Txuj no. Thaum no ces ub, Tshaj Txuj tus tij laug ces poob siab nthav tias tej zaum yog Tshaj Txuj lawm lauj. Ob hnub ntawd ib Tshaj Txuj twb sau tau ib tsab ntawv xa hauv pais xeb nis los, mus txais tau tias Tshaj Txuj yuav los tsev nco nco niam thiab txiv thiab nco peb sawv daws yuav los saib tsev ib ob hnub no. Ntshai tsam yog Tshaj Txuj xwb lauj no ces hnub ntawd tsaus ntuj kiag xwb ces lawv twb sau tib tsab ntawv muab rau tsheb lus mes xa los txog lawm thiab ntag, hais tias kom niam thiab txiv thiab Tshaj Txuj cov kwv tij lawv nyob rau sab Noom Hej ntawd cia li mus txais tos Tshaj Txuj no nawb. Ces ub, Tshaj Txuj poob nyoob tuag tiag lauj. Ces Tshaj Txuj tus tij laug ces ib ce tsis muaj zog tag nrho, maj mam nkag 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 tuaj txog rau ntawm niam thiab tus kwv tsev. Tuaj tsa suab hlo quaj ces niam twb tsis tau paub na, niam tseem tias, Muaj dab tsi na? Ces Tshaj Txuj tus tij laug no tias, Muaj dab tsi muaj dab tsi, Tshaj Txuj twb poob nyoob tuag lawm os niam. Ua rau tus tub ntxawg los ib ce ntaug nphaws zaum ntua rau ntawm plawv tag thiab. Dag los tiag na tij laug, tiag tiag ho Tshaj Txuj poob nyoob tuag lawm. Thaum no ces ub, lawv cov me kwv tij mas quaj caum vaj caum vwm lauj, mam sib hu niam loj niam nrab niam yau cov tub tuaj tag nrho rau ntawm tus hlob ntawd lub tsev uas tus tij laug hlob hlob ntawd tsev. Ces lawv muab sib tham los mus ces ub, zoo li no ces peb yuav mus tos nawb. Lawv thiaj tau mus tos Tshaj Txuj los ces Tshaj Txuj poob ces nyoob kub hnyiab tag, Tshaj Txuj tib tug niag cua liab hlawv lawm xwb. Lawv muab kauv ntaub zoo zoo los, lawv muab tsheb thauj los txog ntua xwb ces Tshaj Txuj niam ces quaj dai lias quaj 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 tsis nco qab kiag li. Lawv muab Tshaj Txuj niam zaws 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 rov qab hnov los, ces Tshaj Txuj niam mas yeej quaj quaj tau peb hnub nkaus uas muab Tshaj Txuj coj los pam tau ob hnub thiab ib tav su peb hnub ntawd. Yeej quaj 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 ces yeej quaj tsis nrov li lawm, quaj tsis tau li lawm, tau peb hnub ntawd los yeej noj tsis tau ib lub mov li. Ho Tshaj Txuj tus poj niam los yeej quaj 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 dai lias, tej kwv tej tij, tej niam hlob txiv ntxawm hais tias yuav ua cas ua neeg yog tsis muaj Tshaj Txuj lawm. Tshuav peb tug me nyuam me nyuam, es leej twg yuav hlub yuav ua lawv txiv no thiab ntag. Ho cov kwv cov tij los txhua leej txhua tus hlub hmov thiab tshua Tshaj Txuj kawg nkaus. Ces lawv muab Tshaj Txuj coj los pam li ntawd lauj, cov kwv cov tij tag nrho lawv muaj 15 16 leej kwv tij ntawd los yeej tsis muaj ib tug yuav mus nrog nom tswv tuav laj tuav kam li, tsuas yog Tshaj Txuj tib leeg xwb. Cov kwv tij txoj kev cia siab yeej cia siab rau Tshaj Txuj tib leeg, tiam sis cas tib ntsais muag Tshaj Txuj txawm cia li los nruam sim zoo li ntawd thiab. Ces ua cas lawv muab Tshaj Txuj pam pam txog hnub niag qhua txws, lawv muab tsham sab los mus tawm nra kiag, ua cas txawm cia li muaj ib tug noog ntxais paj liab liab txawm cia li ya plaws los tsawm nkaus rau ntawm Tshaj Txuj lub ntxa, ntawm ib rev nyuag paj yas ntawd. Ua rau cov niam cov txiv lawv los nyob ze ze ntawd los tus noog yeej tsis ya li na. Ya tsawm nkaus res paj sab tod, lawv cev tes rau tsawm nkaus ces paj sab tod. Los raws res paj ntawd ib nyuag pliag zoj ntev los li ntawm 5 vib nas this los yog 10 vib nas this ntawd, ces mam li ho ya plaws ntawm res paj ntawd mus tsawm rau saum ib lub nyuag ntsis xyoob, mam li quaj txej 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 no saud, ces cia li ya tshoom ntuj vos dua ntais pem roob lawm. Ua rau tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv sawv daws mas lawv yeej khuv xim tshaj txuj tsis txawj tag li. Tej zaum lawv nco nco thiab tshua tshua hmov hmov tshua tshua, nws yeej tsis xav mus kiag. Tiam sis ib sij huam nws cia li ho zoo li ntawd lawm, nws lub cev lwj tag ntsoog tag, nws yuav rov qab los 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 tsis tau. Nws thiaj ua tus me noog ntawd ya los tsaws rau ntawm re paj es los quaj qhia rau lawv xwb. Ces cov kwv cov tij mas hlub tshaj txuj kawg kiag nkaus. Tus quaj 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 es quaj txhawv qa tas los muaj, ho tus niaj hnub quaj, muab Tshaj Txuj coj mus pov tseg lawm los tseem niaj hnub quaj. Pom Tshaj Txuj tej me qub duab uas muab thaij tseg nyob rau hauv nkawd lub nyuag tsev. Ces lawv mus pom thaum twg, tej kwv tej tij mus pom thaum twg ces yeej quaj ho. Tshaj Txuj poj niam los yeej quaj quaj tas zog li, tsis pom qab yuav ua neeg li. Tej niam hlob niam ntxawm yeej ntsia tsis tau Tshaj Txuj poj niam li lawm thiab, rau qhov muab quaj dhau lawm. Koj cheem li cas los Tshaj Txuj poj niam tsuas hais tias, yeej yog li nej hais tiam sis ua cas ua txij ua nkawm wb twb nyob ua ke tsis tau zoo siab, hnov hais tias nws yuav los tsev no xwb kuv twb cia cia siab tos nws. Ua cas tib pliag zoj xwb es lawv cia li hais tias los poob nyob hoom tuag lawm. Kuv yeej tsis ntseeg li, xyov puas yog Tshaj Txuj los tsis yog. Ces Tshaj Txuj poj niam mas quaj kawg nkaus na, quaj quaj los tau li ob peb lub hlis tom qab ntawd, mam li tseg zus tseg zus txoj kev tuaj saib Tshaj Txuj ntawm ntxa. Ho Tshaj Txuj niam los quaj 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 qhov muag tsis pom kev tag li thiab. Cov kwv cov tij sawv daws los yeej khuv xim Tshaj Txuj tsis txawj tag li. Xav tias Tshaj Txuj yog lawv ib tug me kwv zoo zoo lus, es mus nrog luag tuav laj tuav kam, muaj ib rooj plaub rooj ntug los Tshaj Txuj yuav los nrog lawv tham. Lawv lub zog txoj kev dim pa ces yog Tshaj Txuj xwb. Zaum no tsis muaj Tshaj Txuj lawm ua rau li cov kwv tij txhua leej txhua tus mas mluas tas tus li. Tshaj Txuj tus tij laug hlob thiaj hais tag nrho rau cov kwv tij hais tias, zaum no tsis muaj kwv Tshaj Txuj lawm, peb muaj ib rooj plaub, peb muaj ib qho kev nyuaj siab los peb tsis pom qab mus sab laj rau leej twg. Peb ib pab kwv tij coob npaum li no tiam sis tsis muaj ib tug thoob tsib hnov xaiv nrog tej nom tej tswv ua laj ua kam tuav laj tuav kam. Zaum no ces ntshe peb yuav txom nyem lauj cov me kwv. Mam li pab me kwv tij mas nyias yeej tu tu nyias siab, nyias quaj quaj nyias tas zaj tas zog. Lawv lam muaj nyias muaj nyias niam los lawv tej kwv tij lawv yeej txawj txawj sib hlub, txawj txawj sib coj sib pug kawg. Tsis muaj Tshaj Txuj lawm ua rau lawv cov kwv tij tag ib txoj kev cia siab, ua rau lawv kuj txom nyem siab txom nyem ntsws los tau ib nyuag ntu nkaus thiab. Yog Tshaj Txuj lam mloog li tej niam tej txiv hais, es Tshaj Txuj lam nyob li ob peb hnub, es niam lawv thiab tus tij laug no lawv ho rov qab npaj thaj neeb tshiab, rov qab muab Tshaj Txuj hu plig dua tshiab, es seb ho puas txawv, seb ho puas muaj yeej. Tiam sis Tshaj Txuj ho tsis mloog li tej niam tej txiv hais, Tshaj Txuj cia li dwb mus lawm. Tshaj Txuj thiaj los raug qhov teeb meem li no. Tshaj Txuj thiaj tau nruam sim tso kwv tso tij poj niam me nyuam tseg, ncaim mus yam tsis tig rov qab los lawm. Thaum Tshaj Txuj yuav zoo li no, cov kwv cov tij thiaj tau pom xyw ua ntej, pom qee yam txawv ua ntej, thiab aub yeej tom tod thiab pom tej kab txawv txawv, lawv thiaj tau hnov Tshaj Txuj lub suab los hu Tshaj Txuj tus tij laug. Ntshe nws twb los ua ntej, tus ntsuj tus plig los yog nws tus xyw twb xub los ua ntej lawm, nws mam ho los nruam sim los mus poob nyob hoom li ntawd. Mas kuj yog ib qho txawv kawg nkaus thiab tu siab kawg nkaus li thiab ib tsoom mloog sawv daws. Es nyob li zaj ntawm no ces kuv muab nws tham los xaus tseg li no xwb. Peb ua neeg nyob tej niam tej txiv lawv ib txwm piv lus hais tias, peb taws tsau tsis pom tom ntej, paub ntuj kaj tsis paub ntuj tsaus, paub ntuj tsaus tsis paub ntuj kaj, paub hnub no xwb tsis paub tag kis, koj paub hnub nyob xwb tsis paub koj hnub tuag. Es peb ua neeg nyob tej niam tej txiv lawv hais li cas los peb yuav tau yuav lawv hais thiab. Es peb tsis txhob yuam cai, mom cai mus, thiab qhov lawv twb pom tau tshwm sim zoo li ntawd, lawv twb ntshai ntshai tsam zoo li no, lawv thiaj cheem yus ib los los yuav tau nyob thiab. Es peb saib tej kab li kev cai no saib kom rau nqis thiab es peb tsis txhob saib qis qis. Qhov tsim nyog peb yuav mus lawm los peb saib qhov tseeb, lub caij lub nyoog lub sij hawm, peb mam li ho mus. Es peb tsis txhob maj txhob rawm, thiaj tsis tau ntsib tej teeb meem muaj kev tu siab ntsaum siab zoo li no na. Es thaum kawg no kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej lub caij lub nyoog lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Txawm muaj qee qee lus hauv kuv tham tau siab tau tshawv zog los nej cov niam cov txiv ho zam lub txim pub, los twg yog los peb ho khaws coj los ua ib pob tshuaj qhwv rau peb lub siab, coj los ua kev paub kev kawm qhia tej me tub me nyuam lawm yav tom ntej. Es los twg txawv tsis yog los muab tso pov tseg txhob ntau lub nqis na. Es peb mam rov qab los mus sib ntsib dua nyob rau lwm lub caij nyoog. Es sawv daws nyob zoo.